Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir ke mi rotrouv azot tou lé matin, du lundi au vendredi, avèk nout Kozé La Rényon. Mi rapèl azot, se Kozé La Rényon la, lé fé pou zot, in, si zot i vé intèrvnir dan lémisyon avan 6h25, ézit pa, zot i fé le 0 06 157, niméro de téléfone ki aparé justeman a lantèn atèrla. Alor, nou va parl de laktualité dan nout péi, mé osi, ba, sak i spas dan loséan Indien épi dan le monn. Ba, isi La Rényon, nou na toujour se zistoir de Covid dan la tèt. Alor, dan sak i di dan la télé é la réalité, sé dé shoz toutafé diféran, piske nou voi sur le térin koman i spas, in. Nana dé jès barièr, lé pa vréman rèspèkté, épi, bin, i fé pa parèy ke le prézidan de la Répiblik ou lé zinstitisyon ke lé sur plas i di de fèr. Épi, komandé lèt imin, lé in pé konpliké dan lé zafèr. Épi, néna osi sèt la pèr, la pèr, épi sèt, bin, sèt la pa pèr ditou, mé néna osi sèt i fé sanblan d'avoir pèr. Nou va fèrm se paz, in. Nou nora biensir lokazyon de revnir, in, sur le Covid-19. I fé parti de laktualité mintnan, i fé parti de lèt imin, sa. Sa i fé parti du, nou la érité sa mintnan, sé in janr de patrimoine. Donk, fodré, mi pans ke li sortira pa dan la tèt dé jan ankor pandan dé zané é dé zané ankor. É justeman, sak la mark lé jan, non, sé justeman le por du mask, in. Sé sa la mark demoun in bon pé. La rann demoun in pé, sèl lété in pé fou, la ni in ti pé pli fou ankor. Sèl la ni intélijan, la ni ankor in pé moin. Donk voila le sistèm, koman li fonksyonn. Alor, nou va parl zordi, se week-end, avèk lé bann kondiktèr. Komansé dopi vandredi, in, on diré sé bann kondiktèr la, bon pé, bon, ma la pa konpri, in, i èm bien donn larzan a Léta fransé pou péyé pa mal de shoz ansanm, in, péyé lé bann dépité, par égzanp, ramas, donn larzan in pé partou, fann in pé partou, larzan dé zinpo osi, larzan dé kontravansyon, i sèrv osi a péyé, biensir, lé zaksidan de la rout, tousala, in. Néna pa mal de shoz ki ariv, ki fé ke sé, ba, zot i fé taks azot fasilman é gratuitman. Donk, i fo évité tousa. Ba, on va dir, moin, lé dir d'évité. Bon, ba, ékout, la, sé in ot problèm. Le 16 oktob, sétadir na dé, troi zour de sa, de 19h45 a 22h, se week-end la osi, la u kan mèm, mi donn azot dé zinformasyon ke moin la u la, in. Donk, du koté de Duparc, laba, a Sainte-Marie, vèr la Vanniéré, tousala, ziska Sainte-Suzanne, dan le sans nor-sid, ba, na zis troi brigad, in, troi motar, in. La relevé dé vitès té dépas lé plis de 90 kilomèt èr, ousa lété a 50, épi 162 kilomèt èr, ousa lété limité a 110, in, na troi miz an fourièr la été prononsé, in, la bèz, la fout le bann loto ou moto dan la fourièr. Sé dé kontrol ki la été fé an tan réèl, in, ki mont koman, bin, La Rényon, néna in bonpé d'moun i roul, in, sa pa di Rényoné, ladan, isi La Rényon, na pa rienk Rényoné i roul vit, in, na tout sort kalité de moun isi La Rényon, sé l'Europe, in, donk, na Shinoiz, Arab, Malbar, Yab, Zorèy, tousa, néna. Donk, dan tousa, bin, sé pa ke lé Rényoné ki roul vit, sé tout le monn i roul vit. Donk, la bien taks azot kom k'i fo, sé asé grav kan mèm dan la sitiasion aktièl. É kom nou koné lé zéksé de vitès, lé dépasman danzéré, ou lé jan ki roul a 70 kilomèt èr sur la kat voi, sur la rout dé Tamarin, alor ke lé danzéré, in, donk, na in pé la bien gagné, bon, tan myé pou zot, in, donk, va aprann azot a bien rèspèkté le kod de rout. Mi rapèl, na poin de mal osi, in, pou lé pèrsone ke la oublié zot kod de rout. Koné, na dé jan, la pas le kod épi la pu kondui pandan omoin 2 zan, 3 zan, donk, loto, lavé poin larzan pou ashté loto, donk la oublié le kod de rout. Sé pa in mal d'alé pran dé leson o kour de konduit ou dan zot oto-ékol laba, de regard in ti pé la, de fèr in imèrsion andan avan de pasé sur la rout. Alor, nou va parl, bin oui, nou va parl la politik, zistoman, la politik ki rekomans la. Nou na dé parti politik ki komans lans azot dan lé kanpagn prézidansièl. Bon, pa avan 2021, sa. 2021, mé bon, dan 2 zan, 2020, 2021, 2022, mi kroi, sé sa, in. Donk, nou va bien konfirm azot sa. Lé prézidansièl, bon, bin, i ariv, in, néna dot zéléksion osi andan, i vien. É donk, banna lé la, banna lé antrin éséyé de remèt tout an plas. Néna i di azot néna de nouvo projé. Bin, dan lé nouvo projé, si nou regard bien, sé toujour lé mèm zafèr ki sa propozé, é donk apré, i fé pa. Donk, voilà, le sistèm, sé ke zot la bezoin la plas laba, bin, lé plas fonksionèr i gingn bonpé larzan, sa, é an plis, i paré ki asiz bonpé, non, mi koné pa, moin pa fonksionèr. Donk, mi antann dir, mi répèt le zafèr. Épi, banna i parl osi ke nora in dévlopman va kontinié, nora pa mal de shoz a fèr, mé malérèzman, lé in pé konpliké dan le zafèr. Bon, bin apré, banna, sé bann boug la nora pa pèr de Covid, in. Nou la vi lé dèrnièr zéléksion du mèr, pou èt mèr, nou té an plin périod Covid, bin, lavé pa rienk 50 manifestan, in, lavé dé santèn de manifestan té défil dan le shemin pou soutenir, pou fèr la kanpagn andan, pou montré ke zot lété bien prézan andan la. Nou va, bin, la va ni a la kaz demoun osi, in. Épi nou lé osi an périod, tiens, nou va parl in ti kou, nou, an périod de koup kann la. É mi antann pi tro parl de bann plantèr, dé ti trik néna sur la rout la. Bin, i fé plézir de voir ke la kalmé, in, le Covid, on diré, la kalmé, mèm lé plantèr non pli, mi antann pi azot kriyé. Dèrnièrman, zot lavé kriyé par rapor a Tereos laba, lavé dé problèm de richès dan la kann. Apré, lé journaux la été tèlman aksé sur, zistoman, se virus, in, la, donk, la pa tro tro fé in ka avèk. Donk, épi, dan lémision la, mi tien a remèrsié osi lé demoun i ékout anou partou a La Rényon, sirtou sur la télé, in, sur lé rézo sosio osi. Ah, mi tien a remèrsié azot parske moin la u dé pèrsone ki lavé parl avèk moin dan le shemin yèr, konmsa toultan i parl in ti pé avèk moin. É ke zot i ékout tou lé matin é i oz pa tro téléfoné. Donk, zot i pé téléfone anou, in, si zot néna in ti mésaz a fèr pasé ou in trik a fèr pasé, nou lé la pou zot, in, donk atann pa, konm i di, a la fin de lémision pou pasé. Lé déza 6 èr, prèsk 8 minit, donk, ézit pa. 006 157. Nou fé in ti poz la, nou sa fé in ti tour du koté, in ti koin de fréshèr la tout de suit é nou revien zis apré. Dan nout bataz karé zordi, mi amenn azot, bin, du koté de Sin-Pièr toujour, puiske nou, nou lé sur Sin-Pièr. É Sin-Pièr, na dé zandroi lé asé agréab a alé vizité. É la, mi amenn azot dan in landroi asé pézib, la petite église de Pierrefonds, ti égliz ke lé fé dan lé Kalbanon otrefoi. Té la, lavé dé jan té i travay dan lizine, lansièn izine ki la été mi a labandon. Donk, lavé dé jan té i travay partou, té la. É a landroi ousa navé légliz, lavé osi tout otour dé kalbanon pou lé zangazé indien, pou lé jan ke té vien travay atèr la. É o zalantour, lavé lé kann, tousala. Légliz lé bien sitié, néna in gran parking zis an fas, in, lé zéré par la komine de Sin-Pièr. É konm mi di azot, landroi lé asé agréab. Sé in landroi ousa lé ranpli d'istoir. Atèr la osi, demoun té i fé marsh dan fé, lavé la shapèl, lavé kan mèm pa mal de shoz asé intérésan. É zordi, bin, banna i komans a amélioré avèk du bétonaz in pé partou. Nou voi, na dé trotoir i fléri a gosh é a droit dan se kartié la. É otour de légliz, nou na dé pié de kandélab ke nou voi atèr la. Nou na dé pié de vakoa ke lé planté, é banna i komans planté inn, dé ti pié de pié de boi andémik dan se koin la. Voilà le ti bataz karé du koté de la petite église de Pierrefonds. Si zot na lokazion pasé dan le koin, zot i pé alé fé in ti tour, zot va voir, lé fré é agréab. Ti landroi fré, agréab pou, bin, pou lé bat karé, in, fé in ti tour de tanzantan, marshé. Nou va parl de la mizèr dan le monn. Nou néna Madagaskar, bin, banna la gingn ansort azot in ti pé, parske la réjion la, é le départman la anvoy in moné pou zot. Épi néna osi, bon, lé zasosiasion la mèt ansanm, la popilasion rényonèz é ayèr la mèt ansanm pou èd lé pèrsone laba du koté du sid de Madagaskar, in. Zot la bien vi koman i lé dan la télé, in, lé vréman, la mizèr i tap dir laba. Nou va parl, na poin k'a Madagaskar néna la mizèr, an Inde osi, in, la plipar demoun, bin, i mor ansanm la fin, é sak i di, sak la télé i di pa, é sak nou voi dan lé, sur les réseaux sociaux ou sinonsa sur YouTube ou Dailymotion ou lé zot platform, nou voi vréman ke le covid, ke la fin i tié plis ke le covid é d'ot maladi i tié plis ke le covid laba du koté de sèrtin péi kom l'Inde, par égzanp. Nou néna le Liban osi, lé pri dan in malizé pa posib. Épi dé ti péi an voi de dévlopman, tousa, an Afrik, tousa, nou néna kan mèm, nou néna pa mal de mizèr ki sort de lot koté laba. Voilà, la près é lé politik lé plis intérésé par zot portmoné, zot gayardiz, kom i di, bin, i anparl pa tro, in. Donk nou néna osi, kom i di aou, sa, i fo zèt in kou d'zié osi la-dsi, in. I fo èt osi an solidarité avèk tout sé péi, zistoman, ke la sibi an plin foué se kriz covid la, lété pa fasil. É donk, bin, voilà, fodré pansé osi in pé a sé pèrsone la. Donk, é moin, mi di osi, défoi, la plipar du tan, kan i di, oh, néna la koripsion dan sèrtin péi pou i ariv pa sur plas, bin, nou voi bien la koripsion, sa i sort, in. La koripsion i sort déza du pli o o pli o dégré. Sé pa le pti ki va fèr la koripsion, in. Sé pa le moun, lé maléré, lé mizèr fé la koripsion. La koripsion i vien o-dsi, in. Donk, é nout bann gouvèrnman, lé gouvèrnman éropéin, bin, zot la konpri sa osi, in. Kan néna la koripsion, zot i profit osi de sèt koripsion. I fo pa dir ke, ouais, néna la koripsion, bann demoun i gingn pa manzé, patati patata. Donk, an fèt, lé bann boug, lé bann gouvèrnman ki èd osi sé péi la, bin, zot i profit osi du sistèm, in. Zot i sa pa èdé gratuitman pou dir zot trap larzan, zot la doné, mé dèrièr, néna in afèr an dsou an ésanz. Lé trè rar de voir dé jan doné gratuitman, parske ti di, oui, trap, i donn aou gratuitman la, soi ke néna in afèr pou voir dèrièr, in. La, nou va vnir osi avèk le Premier ministre morisien Pravind Jugnauth, la pa été tann dan la près, i di, avèk bann Zamérikin, bann Zanglé. Sa, sé dan in atelié de travay sur la prézèrvasion, la sovgard du séga tanbour chagossien. Alor, sa va se pasé dimansh 18 oktob, sétadir yèr, a Pointe-aux-Sables, laba, dovan in foul ki lété majoritèrman chagossien. É zot bann désandan, si ti koné pa sé koi listoir dé Chagos, in, dé zil Chagos, in de sé kat, nou nora lokazion de parl la-dsi, in. Banna la été, lil Moris, a in sèrtin moman, lavé vann sèt il la o bann Zanglé laba pou in baz, o bann Zamérikin, in trik konmsa la, pou in baz. É apré, kan la voulu rékipéré, bann Chagossien la mèt azot déor, la fé anvoy azot su koté de Moris laba. É kan banna la voulu rékipéré lé zafèr, zot i voi le problèm ke néna avèk, in, Langltèr i vé pa larg le bout, tousa la, sé in zistoir asé konpliké, mi sa pa tro may ladan, in. Si kèlkin i koné bien listoir dé zil dé Chagossien la, ba, ézit pa apèl amoin, nou koz in bout ansanm, nou gingn mashin. Donk, Pravind Jugnauth la kalifié bann Zanglé, bann Zamérikin d'ipokrit é shanpion du doub langaz. Alor, le shèf du gouvèrnman la déklaré osi ke sé la ont pou dé puisans, kan zot i oz prann la parol o Nasion Zini pou fèr la moral a bann péi é ki rèspèk pa lé droi de l'om. Donk, zot osi, zot i rèspèk pa laba. Donk, lé in pé konpliké. Le gouvèrnman Jean Castex, i pèrd le poin opré de la popilasion. Sé osi Macron, i pèrd osi, in, le prézidan Macron, i pèrd osi bann poin. É zot la bien vi lé bann tèt d'antèrman ke banna i fé kan i prézant anou lé bann zafèr, on diré zot i fé pitié, nou sa mor. Donk, zot lé la pou anons anou ke dé movèz nouvèl. Si ou anons dé movèz, si ou anons dé bone nouvèl, dakor, mé si ou anons ke dé movèz nouvèl, défoi la popilasion osi, isi, i èm pa tro tro de movèz nouvèl. Mé apré, si la poin bone nouvèl pou anonsé, kosa ou vé fèr ? Non, rien, non, bone nouvèl pou anonsé. Par égzanp, di ogmant le SMIC a 2000 éro, ouais, si i mont pa an poin, in afèr konmsa. Épi, li anonsé osi, mé lé minima sosio, i doi gagné 150 éro bientô, la, in, pou èd azot dan le cadre de, ben, justement, de ce Covid là, de ce problème de misère, les 150 euros va profiter toujours à bann kapitalis, hein, demoun va dépans sa laba dedan landroi ousa i atann azot avèk inpasians, hein, i fé promosion le 6 du moi, la. Donc, les 150 euros sera donné aux minima sociaux et la pa oublié les étudiants, tout sa la, banna osi va en profiter de ce l'argent-là. Et puis, bien sûr, nou la antandu sur certains radios, ben, demoun antrinn kriyé, poukoi i donn banna les 150 euros, poukoi zot retrèt lé tro fèb, tout sa la, néna in ta de zafèr osi. Mé demoun i pé, néna osi i gingn 200, 300 euros de retrèt. La, sé in késtion ke mi poz amoin, vu ke le gouvèrnman, na pa tro lontan de sa, la, in bon bout de tan antrinn kozé konmsa, ben, i fo aligné, i fo ke le retrété i gingn le minimum pou li viv. Donk, mi pans ke si ou lé boug, ou sé in boug, ou sé in fanm, ou gingn 300 euros de retrèt, ou la pa travayé, la lé in pé konpliké dan la sitiasion la. É pi, mèm si ou la travayé, défoi, ou la poin asé de poin, ou la poin asé de trimès, donk ou gingn pa le kont non pli. Alor, i paré ke banna la palié a sa, i align vèr 850 euros, konmsa, ma té antrinn parlé pa mal, dan pa mal de tan, hein. Ma éséy pansh amoin in ti pé sur la késtion pou voir ousa i lé. Pi si ou gingn 300 euros, out bonom oubien out fanm i gingn 2000 euros, ben, gouvèrnman i sa pa donn aou 2000 euros, ou fé 4000 euros pou ou gingn asiz atèr la, hein. É sa i konpans ant inn é lot, hein, zot i koné trè bien koman i fonksionn le zafèr, hein. Donk, les 150 euros pour les minima sociaux et les étudiants, ce sera pour bientôt. Alor, nou va parl dé bann dépité rényoné ke na in mové kotasion laba du koté du Parleman, hein. La toujour été, dopi dé zané antrinn di sa, é la près i resort anou sa. Bon, ben, la, lé mové, lé mal koté laba. Ben, i di ke lé normal, zot lé zamé laba. Mé néna, i sava osi, hein. Ben, nou antann pa zot tro, hein, sur la chaîne parlemantèr, nou antann pa tro, tro azot. Sinon, sa, si, kan i antann azot, sé 2 zèr du matin, ouais, machin, demoun i dor. Donk, voilà. L'éloignement osi, i poz pétèt in problèm. Nou lé a 11 000, 10 000 kilomèt de la Frans, é pi, ben, pétèt lé asé konpliké pou zot de prann lavion, alé an promièr klas laba, bien manzé, bien boir, bien an form. Pétèt osi sa i déranz azot osi, hein. De tout fason, an politik, du moman ke zot i gingn zot moné, zot pa lèk sa, de tout fason, inkièt pa, hein. Nou va parl d'Obama, dé Zétazini, avèk Obama ki soutien Joe Biden. Laba, sé toujour de fé, hein, du koté dé Zétazini, laba, nou voi vréman lé show ke banna i fé la, ke Donald Trump i fé. Bon, li rant dan la foul, li la di, oh, ke li anbrasré bien tout le moun, malgré li vien gingn Covid pandan 2 zour la. Bon, ben, li va covider tout la bann laba, ben, sa sera bien, hein. Les Seychelles osi, les Seychelles, sé les présidentielles ke lé an kour, trois candidats en lice, hein. Les Seychellois, ben, lé apelé a voter le 22, 23 et 24 octobre pour élire zot prézidan, les trois candidats en lice pour ces élections présidentielles laba aux Seychelles. Sé Wavel Ramkalawan de Linton Democracy. É pi, nou néna osi Danny Faure, United Seychelles, hein. É nou néna osi, alor, la, ma la may in ti pé, nou néna osi Danny Faure, ke lé de lot koté laba, é pi l'Union Démocratique Seychellois, ke lé la pou sé zéléksion sa. La, nou va éséy de koz in ti pé la dsi, hein, parske, bon, ben, les Seychelles, Télé Kréol i ariv osi laba du koté dé Seychelles, donk, bann Seychellois i koz avèk nou, i antann nou, bon, ben, zot i tien in bo larg pa pou sé zéléksion la. É, ben, Seychelles i parl, néna osi, i parl in pé kom Maurice, hein, an kréol morisien, hein, kréol seychellois ki resanm in ti pé o kréol morisien. Ma la suiv in ti pé sé zaktialité la sur Internet. Nou va pasé o droi demoun. Droi demoun, la loi i di aou, kan ou aranz in kaz si térin ta pa ou, ou lé pa propriétèr, sé le propriétèr du térin ki érit de la kaz. É a la rigèr, si ou na dé faktir, tout sa, ke ou la fé le kaz, tout sa, ou pé demandé o propriétèr de fé ranbours aou par in huissier de justice. Ankor, lé pa gagné ankor. É le konm dan listoir, si ou la anvi de kas le kaz, pou dir ou kas le kaz ta ou la fé, ou rant la zol, parske ou la poin le droi de kas le kaz, parske ou la poin papié komkoi ke lé zafèr ta ou. É pi ou la poin le droi de détruir in bien ke lé su le térin d'in ot moun. Donk, zot la bien konpri, kan zot i fé in kaz, térin ta pa zot, atann azot k'in zour, ben, si la pa donn azot le térin, la pa partazé, pa donn azot le térin, ben, le kaz non pli ta pa zot. Alor, kozman demoun pou se kozé La Rényon, a fors tanfionn ansanm kamarad, in zour ou va trouv aou dan malizé. Fionné vé dir tronpé, vé dir tout sa la, èt in pé mi an misouk, tout sa la, hein. Voilà, sé a fors de fioné, par égzanp, ou toujour ramas out kamarad mantèr, mantèr, mantèr. In zour, kan ou lé vréman dan la mèrd, ou lé pri dan in malizé, bon, bin, lé sir é sèrtin ki sra pa la pou ou, in. Nou va parl du mo tangol dan se Kozé La Rényon avèk le tangol. Alor, le tangol, sé koué ? Bin, le tangol, sé matinal sirtou, sa. Demoun i èm bien sa. Le tangol, sé le souflèt ke banna i itiliz, le morso de tib ke zot i itiliz pou souflé sur le fé le matin. Sa, sé dan lé ti kuizine an boi ke nou lavé avan. Ti pran le tangol pou atizé le fé, pou ke le fé i flanb bien sou la marmit. Alor, le tangol, tout le moun i koné, i fé in bonpé la boukanaz si zot la pa mèt le fé bien konm k'i fo. Épi lé mésaz ke moin la pa gingn le tan de lir é ke moin la u osi pandan se week-end é sèt semèn, la, vandredi, in, apré lémision, nou la u kan mèm pa mal de zafèr. Nou na Pierrot de la Chaloupe Saint-Leu ki konpran pa ke kan i port le mask, viris i pas pa, mé sèlman kan li donn son bann biyé larzan, sinonsa bann piès, bin, la, banna pa pèr viris, i ramas le piès, é i koné pa. É si in moun lé makot, koman i fé ? Alor, imazine aou kan in moun na le korona, li frot sa figir, li trap le biyé, li mèt son mask, li trap, li donn le komèrsan. An gro, sé sak i voulé dir, mi pans, in. Donk, la, sé in ot mayaz ankor. Bin, le covid, li tranzit par le biyé, li donn tout le moun le covid. Épi, La Rényon, èske fo avoir konfians défoi osi, in pé de zafèr la, non ? Guylaine de Saint-Denis qui voudrait attirer l'attention, pou demoun i gingn sèlman 300 ou 250, ah bin, tiens, on avait parlé de ça tout à l'heure là, de 300 et 250 euros. Alor, bin oui, bin, i fo bien ransègn azot opré de zot kès de sékirité sosial, tousa lé pa normal, voilà. Jean-Paul de la Ravine des Cabris, na poin pou nou, é ayèr néna gro biznès dèrièr. Demoun i dor dési, i voi pa si zot larzan i donn mèm, kontinié angrès bann volèr. Voilà, donk angrès bann volèr, i zèr bann péi la, le maléré, i sa pa gagné. Bon, voilà. Épi, nou na Tricia, ki fodré ke tout bann kozèr i komans par fé in ka ansanm bann demoun isi. Na bonpé i viv an dsou du seuil de la misère, de la pauvreté, zot zié lé boushé. Bon, zot lé in pé dir, marmay, koméla, in. Donk, voilà, lé 6h22, moin lété kontan de koz avèk zot se matin sur se Kozé La Rényon. Nou nora lokazion, bien sir, de retrouv azot demin matin a partir de 6h ziska 6h25. Mèrsi zot tout, ni artrouv, a demin.